Good afternoon, country people dem. Plenty glad for meet up wuna for this side so for Equinoxe Tori House, Pidgin News, chapter 2 wey we don start for this side. Chapter for this afternoon, we go talk na so so palava for suffer wey people dem for Douala dem dey hear bad. Sabi say we be don talk on top this palava. Na for rail wey we dey hear say business people dem sef sef for that side, dem dey plan for say if no nothing dem no do am for that place wey dem dey hear bad, sabi say dem too dem go block road for inside Douala here. We go turn back for that side for talk on top that palava. So so for tori for this afternoon, we get na special for talk the kana wowo road dem wey dey dey for inside business capital for Douala, wey we sabi say na business capital for we country. We go take wuna, we pass for inside Makepe for talk for wuna say population for Makepe, one dem wey dem dey use that road, dem dey hear bad and dem dey beg na beg say make the people dem wey dem get power for do work, make dem sef sef dem come for come do am. Tori too for this afternoon, we go talk palava waka for governor for Northwest, Oga Adolphe Lele Lafrique. Just now e dey make waka for inside Northwest. Na palava for see as wey pikin dem get for turn back for school, even as wey kongosa e dey tell we say one driver for inside yi convoy dey shoot am the morning time. That one we never fit for confirm if true true na thing that wey e happen. Tori for this afternoon too, we go talk palava helep wey European Union dem, dem don give am for population for that side so for Far North. All this tori dem plus other one, we go try for give am for wuna for this afternoon. Big pa talk for this afternoon, e dey tell we say die body for lion e pass 20 goat dem wey dey dey alive. E say die body for lion e pass 20 goat dem wey dey dey alive. Na person wey dem call am say Che Ivo Me for Bafoussam, na yi sef sef e give we big pa talk for this afternoon. For seka palava the small confusion wey we get am for inside tori house, we go one time we enter for inside tori wey e dey for this afternoon. Country people dem, sabi say man e dey make machine, but one one time machine e dey fool man pikin. Na so make we enter for tori wey e dey for inside house for this afternoon. Country people dem, make we just start one time one time for see wetin wey e dey pass for outside. Chapter 1, wetin we get for enter, we go try for see. Sabi say one of we strong number dem for this afternoon, we dey talk na this palava suffer wey people dem for inside Douala here dey dey suffer, and sabi say for inside Douala here, palava for water wey don tanap plenty plenty and other thing dem. Na we go try for see as wey we go talk am for this afternoon. But before we enter for image wey we make am for wuna for this afternoon, make we talk palava exam first. We sabi say GCE result e comot yesterday, and according to the book, the statistics wey people dem for GCE dem send am for tori house, dem dey try for talk say 110,916 pikin dem, dem be shidon for write this exam. Inside this 110 pikin dem, sabi say 98,015 pikin dem, dem be write this exam. 66,846 na dem wey dey so dem be pass exam. Percentage wey dem get am na 74.24% for 2019. 2018, e be dey na 62.27%, wey mean say the exam e go for up this year for 11.97%. According to book wey we get am for GCE, e try for tell we A levels general, e get 78.36%. A level technical, e get 89.34%. O level general, 62.15%, and O level technical, 67.34%. Na so the thing happen for GCE, and sabi say just now, kongosa dey talk say GCE e leak for social media. We dey hear say dem go give kasingo. How GCE manage leak? That one we go talk chapter after. Tori for this afternoon, make we take wuna just now, we go for that side for rail, wey rain e don troway again for this side so for Douala since yesterday sotey now. As wuna sabi, e don be na big big trouble wey people dem sef sef wey dem dey make business. The other day wey we be dey talk this palava for rail, e be dey na chapter wey we be dey talk na only for corner corner, chapter wey we dey talk na only for road, as wey dey be water e dey worry people dem, dem dey pass. Just now for inside rail, as wuna dey see am, rain wey don fall for Douala this early morning time, and for that side for Bonaberi, business people dem, dem dey put their business cargo dem na for on top water. As wuna dey see am, e dey direct on top water. Wey dem dey vex na with the company wey e dey so, na the company wey e make this wetin, company wey e make road, na dem dey blame am. So all the business people dem, dem dey swim na for inside water just now. Na gutter hole that, na for dey wey gutter hole e be get for pass, but e dey show say the gutter hole e dey say enter na market. Business people dem just now, even as wey dem dey make business wey dem no fit remain for house, dem dey beg na beg. Na road this wey water be get for pass, but just now water e don flop for all corner. Na for that side so for Douala 4 subdivision for Bonaberi, for right the small business wey people dem dey make am, no water e no dey fit for pass, and the business people dem sef sef, dem no fit comot for that side for seka say if dem decide say okay, dem no go make business, na so too dem belle e go dey empty. So just now dem dey beg na the company wey e make that road wey e dey suffer people dem just now, say make dem come see as wey dem go open gutter hole so that water e fit dey pass quiet quiet, wey dem the business people dem sef sef, dem no go dey suffer. Sabi say the road na road wey dem just comot for fix am, and if this water e dey so so turn up, water dey so so turn up, sabi say na so too wey coal tar wey dem put am for that road, e go spoil now now. No man e no go talk say why, why, why. So as wuna dey see am, na thing that wey dey happen just now for right. Business people their cargo dey dey na for on top water for seka say if rain e decide for fall, na so too the water e go continue for go for up. But the business people dem, dem don talk say lie lie to lie lie, dem no go stop the business, and dem dey talk if dem no come open dem that water, say make water e start for pass inside next week, as wey we hear march, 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 dem go block road. Na so dem don talk o. No be na me I talk. Business people dem say dem dey suffer and dem dey pay tax, so dem no sabi why wey dem go come make am sotey dem dey suffer so for inside water. Na for Douala be that, economic capital for we country. Business people dem dey hear bad, dem dey pay tax, but no nothing e no dey show. Make we take wuna just now, we turn back for that side so for inside that Bonaberi. I no go talk, wuna see am. Wahala, wahala. On filme comme ça, ça change quoi ? Ça ne change rien. On va mettre les Oh, monsieur, il faut qu'on voit ça à la télévision. Na the road that, na road that wey dem just comot for fix am for time wey dem call am say Rail, wey water e don flop for all side, and the water e dey worry business people dem. We go turn back with interview dem for that side wey Chief Robert Mukube sef sef e be make am. Sabi say for inside Douala here, na palava suffer wey people dem dey use this road for that side so wey dem dey go for Makepe for roundabout. Dem sef sef dem dey hear bad. This one na image wey we take am for night for talk for wuna say e dey so this population wey dem dey waka for that road, dem sef sef dem dey ask na question whether the people dem sef sef wey dey put dem on top chair, their own work na only for shidon for inside air condition office for the turn turn, or na say dem sabi say work e dey for dem for do am. This road for that side wey e dey go for Makepe na road wey e dey take am. You go too for General Hospital, when you comot for Ndogbong, na gunshot wey you fit take am to enter for Makepe side, or you fit take am, you bend, you go for General Hospital. So just now, na the condition that for that road. I sabi say wuna go talk, "Ambassador, wetin e wowo for the road?" Na for night wuna dey see the road. I be promise say I go turn back for that road this early morning time. Manadin, make we take people dem go back for that road for Makepe this early morning time. As wey we take see the road, e dey na road wey people dem sef sef dey di true true suffer. Na the road this, this early morning time, as wuna dey see am. Only the way wey coal tar dem don chop chop, na one that. On top that one, all side for this road na only hole, water. Motor wey e di wan pass for dey, e must to look out. E mean say if the motor no want am say make e engine chakara, e must to look out. E pass na small small. See side wey coal tar don chop sotey time no dey. Yes, coal tar don chop. See road. Wuna dey see am? Road e don chakara sotey people dem dey so so pass. Okada o, dem dey pass for dey. See the one, e don chakara. And for that side, as wey we sef sef we turn turn, we go meet up taxi too wey e don chakara for seka the palava for road. Taxi e chakara too, e block road. That motor wey e tanap, that red one, e too e don chakara for seka say e enter inside the hole wey e dey for that side. So the population, whether na taxi or people dem dey drive motor, dem dey ask am na say, ntone ntone, whether na e get power o. Na number 3 motor that wey wuna dey see am wey e spoil. Only for the same road, taxi spoil, two private motor dem spoil. So all dem dey ask na question. The big people dem wey dey put dem for chair for Douala, their own na for chop or for shidon for inside office, dey only chop dey go, chop dey go. Air condition dey blow dem. When dem wan go for house, dey take gunshot wey dem sabi say the road e no over wowo. Na road this for that side for Makepe. Yes, the road, if wuna sabi am, I don direct. If you pass on Ndogbong, then you wan go for General Hospital, you dey take na your right. But if you wan go Makepe, you dey take na your left. As wey e dey go down, na for there wey the road e dey so. That population dem don cry and dem dey beg na beg say make the people dem wey dey dey for on top chair, make dem too dey try for sorry people dem. Motor dem dey spoil for road, chakara for road. Who dem dey come fix am? Na road this for inside Douala, business capital, side wey all money dey comot, but people dem no even get am. Na taxi that wey don chakara, way no dey. I say way no dey at all at all. The road e don rotten na rotten. Dem dey only beg na beg. This one na road wey dem no even get for carry sand sef throway am. Na road wey dem just get for carry caterpillar come comot all thing, level am, then put coal tar one time. I no sabi time wey dem dey plan for do the work, but I sabi say na road wey when stranger dey come for Cameroon, even time wey man ndamba go dey, dem must so so dey waka for all this side dem. So na time for ngomna for check something for do am. We own na for talk for wuna say work dey for outside. If you check say the work e no dey, forget. Inside Makepe again, Makepe, or this one na Bepanda side, sorry, Bepanda. Wuna see that hole? Na the hole that wey dey kill people dem. Na for inside Bepanda sef sef that. The hole e dey kill people dem. Dem say na for corner some bakery. I no wan call the bakery name for seka say the bakery get for pay money. Na so motor dem dey tight tight for seka the big hole wey e tanap for dey. I say all road dem for Douala, no one, I say no one better no dey follow am. All the road dem dey need blessing. I say all road dem for Douala dey need blessing. And na who go carry dem go for pastor make dem pray am so that dem go tanap fine? Na so so dem ngomna wey dey for on top chair, no? People dem wey dem don put dem for chair, na dey suffer that. When two motor dey meet up, how dem two motor dem go take pass? The hole, and sabi say the hole dem all na small small dem dey start, then dem come open open. Now the population dey suffer. Okada dey wan pass, motor dey wan pass, all man e dey wan struggle for pass for side wey e no deep. And dem say the hole e don make plenty accident dem for inside place wey dem dey call am say Bepanda for seka this palava. Palava say dem no dey look all the road dem. Gutter hole dem sef, better no dey follow. Road o, better no dey follow. So the people dem sef sef dem dey ask na question. Money wey dem dey take am for tax or money wey dem dey pay say make dem look all road dem inside town, wuside the road, wuside that money dem dey go? See motor dey wan pass, e dey tiptoe, tiptoe, tiptoe for say make e no enter for inside that hole. You see am? That one dey wan take style enter, but na small small. E make mistake enter, make e forget. Engine all e dey froze for that side. So dem dey beg. I don talk say today na special Douala. Douala and Wowo road. Okada dey wan pass, motor dey wan pass, all man dey wan pass, way no dey. Traffic, by force traffic, for seka say hole dey dey. Na so people dem dey suffer for inside Douala country. We dey show wuna show say work e dey for Douala. Make we no wait for last minute, last minute before dem go talk say, "Oh, man Ndamba dey come o, Douala too, stranger dey enter for dey." Dem start make patch patch, cut am nail am, cut am nail am. Then the correct money wey dem get for take fix am, dem put am for kwa. Na the road dem that. Douala e need blessing. Whether wuna go do something before something do wuna o. Douala Oboso. We left that palava for road just now. We enter for different chapter for this afternoon. Na this small pikin accident wey be concern two okada dem, one private okada and another okada sef sef. We sabi say when we talk private, e mean say na okada wey na yanga okada, no be na one wey dey make business for road. This one na accident wey happen for place wey dem call am say Nouvelle Route Cité, and this accident, lucky no person e no be die. But the mami wey wuna dey see am wey e sleep so for ground, na mami wey e be dey for on top the okada wey e be dey go wey e make versus. All these two okada dem, according to tori wey enter we ear, the two okada dem all dem be dey run na with speed. But no ask me if this plenty speed wey the okada dem be dey take run, na palava say dem be dey make na competition for who go reach first. The two okada dem, all dem two, dem jam head na for opposite direction, according to tori wey enter we ear. So na just so we meet up am for that side so for Nouvelle Route Cité. No one person e no die, but the mami wey e fall for down na mami wey e get cut on top e foot, and na so too e waist e dey hurt yi as wey I dey talk just now. So mami get for go for place wey dem go press e waist, press e waist, press e waist, so that the bone e no go hurt yi plenty. But as wey I talk, person no die, but na the mami wey wuna see am wey e tanap so, na yi too e be get small broken back, and na so too e bone too for waist e dey hurt, cut e dey too on top e foot. We go talk this palava for Bertoua just now. Na chapter for insecurity wey don plenty for Bertoua. According to tori wey enter for we ear, one day e no dey pass wey okada man e no dey die, wey e dey so na thief people dem, dem dey come kill okada man, thief e money plus okada. On top that one, sabi say okada people dem be vex for that side for Bertoua, make march, march, march. Just now, according to tori wey enter we ear, governor for that side too for East Region, dem too dem don shidon with okada people dem and DO dem for see as wey dem go make security e strong, so that okada people dem, dem go fit for do their work normal normal, and dem go try too for catch these thief people dem. But just now, dem don talk say the only way na for see as wey security e go be for up and for look out the okada people dem wey na dem dey suffer just now for inside place wey dem call am say Bertoua for seka palava for thief people dem wey dem don enter for town. Dem plenty. We go take wuna just now, we go for inside Buea. Sabi say Colonel Mem Michel and Major Mbule Emmanuel, dem don put dem like big people dem for inside court, military court for that side so for Buea. As wey dem be put dem for on top chair like the new big people dem, dem talk for dem say make dem sabi say plenty people dem dey dey for inside ngata wey dem get for judge dem, and ngata sef sef, according to wetin we sabi, inside ngata, ngata too don flop. So dem don talk for dem, Colonel Mem Michel, wey dem don put yi like a new head boy for military court for Buea. Dem don talk for dem say all that case dem for people dem for Northwest and Southwest, make dem try for see as wey dem go judge am quick quick, so that ngata e go dey empty small, so that space e go dey empty small. And sabi say Colonel Mem Michel and Major Mbule Emmanuel, wey dem don put dem for chair, all dem, dem don talk say dem sabi dem work and dem go try for work according to commandia wey dem don give am for dem. One of dem na for judge case wey concern people dem wey dem catch dem for seka the palava for Northwest and Southwest quick quick, so that ngata too e go dey empty when dem finish judge all these people dem. So for inside this chapter for Northwest and Southwest with photo, sabi say Northwest Governor Adolphe Lele Lafrique, since e dey make waka for inside Northwest, e be dey for Nkambe, and for Nkambe side, population e be comot plenty. Sabi say governor e waka for inside that side so wey dem dey call am say Bamenda for some of the division dem. Na for see as wey e go talk for dem say make pikin dem turn back for school. Plenty dem dey talk wetin CPDM get for do with this palava for pikin dem for turn back for school. Na the big question that wey wey people dem dey ask am. Governor and even pastor dem, dem be meet up. Fon dem too, dem be dey dey, as wey governor e talk for people dem say 2019-2020 academic year, make pikin dem turn back for school. And just for sabi say governor e dey so so continue for this e waka. Kongosa wey e enter we ear try for tell we say one of the driver dem for inside governor e convoy, we hear say dey shoot yi today, according to wetin wey e enter we ear. But just now we never fit for confirm true true whether na the thing that wey e happen or no be na thing that wey e happen. But just for sabi, governor e waka na for see as wey peace e go turn back and people dem dey turn back for school for September. With this amateur video, we go turn back for that side for Nkambe for see as wey governor e come for that side for Nkambe. Na population sef sef that wey be dey talk come good for Governor Adolphe Lele Lafrique, as wey dey so so continue for make e waka. We dey so so remind wuna chapter say pikin dem, as wey e dey so, people dem dey so so continue, and na palava for campaign for say make pikin dem turn back for school for this 2019-2020 academic year. Remember say wetin? One book, one pen, one pikin and one teacher, na dem sef sef dem fit change the whole world. As wey e dey so, Malala Yousafzai sef sef, Yousafzai, e talk am. And na chapter too say make pikin dem try for see as wey dem go turn back for school, as wey Center for Human Rights and Democracy for Barrister Agbor Balla Felix sef sef, dem dey so so continue for fight for see as wey pikin dem dem get for turn back for school for September moon wey e dey enter. We go left this other chapter just now. We take wuna go too for different chapter. Sabi say Ekema Patrick Esunge, wey e sef sef na mayor for that side so for inside Buea Council. Na for that side for South Region, Ebolowa, na for dey wey chief dem for that side so for South Region, dem don add another feather on top Ekema Patrick e wetin? E cap. For seka wetin? Dem inside the place wey dem call am South Region, chief dem, dem don give title wey e be say just now Ekema Patrick too na one of the big notable dem inside chief for South Region. Na for seka why wey dem don give am title. The title wey dem give am for Queen Elisa, e mean say Ekema Patrick na better warrior for seka the thing dem wey dey do am for that side so for inside Buea and Southwest, as wey the palava dey so so continue. So the title wey dem give am for Ekema Patrick, if you want for call am, na title wey e get for take time. If no be so, e go bite am up. Yamamoto Kwatolo na the title that wey dem don give am just now for Ekema Patrick Esunge, wey e dey na mayor for that side for Buea. Na chief dem for South Region dey give that title. We go take wuna just now, we go for different chapter for Far North. Na for talk say this pikin dem wey wuna dey see dem, na pikin dem wey dey suffer for seka palava for Boko Haram wey don dey worry people dem for Far North plenty. Mami dem sef sef dey check sense all day how wey dem go take look out the pikin dem. Sabi say plenty of the mami dem or papa dem, dem be dey na people dem dey be dey chop na only for inside farm, and na one dem too wey dey be dey make nganako for on top beef. Just now, Boko Haram sometime when e come attack, e dey thief even their beef dem, e take am go. Even dem farm, dem don run comot with am. So just now, on top this palava wey the people dem dey suffer, na im wey European Union dem sef sef, dem don check sense for see how wey dem fit help these people dem wey dey so Boko Haram e don dey show dem pepper. Na for seka why that, on top this chapter, palava say dem be na people dem dey dey sabi for go bush plenty. Na people dem too wey dey dey look up beef. European Union e don come give dem sheep dem for see as wey dem go take continue for look up dem life. Sabi say this one na thing wey European Union don take am for see as wey these people dem dey dey suffer for seka Boko Haram, dem fit turn back for the work wey dey sabi plenty for that side so for Far North Region. Last story for this afternoon, we go talk na palava people dem dey go for Mecca. Country people dem, we dey talk na Hajj 2019. People dem dey comot for Douala na today. As wey you dey see dem, dem be dey dem plenty, whether na woman or na man. Na dem that. This one na one dem wey dey so dem be dey for inside Douala. Na this morning time wey dem comot for go for side wey dem dey call am say wetin, Mecca. Sabi say all dem dey get dem number for dem corner and dem be dey check all dem before dem go enter for inside aeroplane. Dem get number for dey wey dem go shidon for that side so for place wey dem dey call am say Mecca. Na dem that wey e dey so. Na big big aeroplane sef sef wey e come carry dem, e comot as wey dem dey go so for that side for Mecca. Sabi say ngomna sef sef e be don give dem small help wey dem go take go for that side, and dem be give dem commandia say make dem no just try disrespect commandia dem for side for Saudi Arabia. So people dem for Hajj, dem don comot inside country this afternoon, and na for before eye dem for big people dem too for inside this side, as wey all man e turn up for see as wey all the people dem wey dem dey go for Mecca dem enter for aeroplane. One time, one time, na so too aeroplane e comot, e fly go. So dem get period for time wey dem go shidon. Sabi say Grand Tango be don talk for dem make dem pray say make peace turn back for Cameroon, make dem pray too say make Kunkuma e get strong so that e go so so continue for look out we country. So dem get their time, dem go go pray, then dem turn back. Na so we see country for this afternoon. For seka small palava wey we get am, we no go fit for bring the newspaper wey we be get am for we before, the Guardian Post wey dey for outside, but we go surely talk on top that chapter when we meet up tomorrow. Wan say big thank you for François Dikume. Thank you too plenty, Ledu Pone. Thank you for you, Marlies and Nadine. Anyhow e wan be, me, I go turn back tomorrow with other tori dem. According to tori wey dey enter we ear, some die body dey wey dem meet up am for that side for Bomono, wey we go surely talk on top tomorrow. Even for Cocotier Quarter for Douala here, wey we don meet up die body that wey e die for before Mani Bine place. That one, we go work am tomorrow for morning time. Wuna go get all that one dem. Make wuna stay fine. Wuna hold am tight for outside.